Havadayız. Kayıt yapsınlar. Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. Siz hoş geldiniz. Evet. Esnaf arkadaşlarımız buyurun. Geçin böyle. Esnaf arkadaşlar. Neredesin? Fazla geçmeyelim ki herhalde tespite de gelecekler. Bir taraf daha geride herhalde. Şu baş dükkanlar yani eğimin. Öbür tarafta da var başkanım. Onlar kepenkleri kapatmışlardı, hiç kapatamadı. Şöyle aşağı iner misin kardeşim? Biraz sola kayabilir misin? Pardon, şöyle gelirsin. Neyse yani tabii can kaybı bizi üzdü. Yani diğer her şey yerine gelebilir ama bir vatandaşımızı kaybettik. Allah esirgesin. Can kaybı olmaması, çok olmaması bir kişi en azından hayatını kaybetti ama tabii çok üzdü bizi yani Allah rahmet eylesin. Şimdi biz gezimizde şöyle hareket edeceğiz değil mi? Buradan çıkacağız, bir geçidimiz daha var, oraya bakacağız. Sonra Kapalı Çarşı'ya doğru geçeceğiz, orayı tetkik edeceğiz. Sonra Akom'da devam edeceğiz. Sonra da şu Üsküdar'da bize özellikle artık hiçbir baskın olmayacak, denizle o görünen mevcut görüntü olmayacak denmişti müteahhit tarafından. Daha önce de yaklaşık işte geçen sene olan baskından sonra bir daha yaşanmayacak noktasında bilgi verilmişti kamuoyuna geçen yönetim döneminde. Ama gördük ki dün hem de Üsküdar'da yanılmıyorsam 40 kilo civarında bir yağış gözlendi. Ama yine aynı manzarayı gördük. Orayı da görmek istiyorum. Yani Üsküdar'da yol ve o sahildeki kısmı da görmek istiyorum. Sonra tümüyle bir değerlendirme yaparız. Hızlı yaparsak herhalde öğlene kadar gezimizi toparlamış oluruz. Başkanım en azından şu ana kadarki değerlendirmelerinizle alakalı bir şeyler ifade etmek ister misiniz? Öbür taraftan geleceğiz oraya. Tabii. Öncelikle şu İstanbul'un altyapısıyla ilgili pis su, yağmur suyu, özellikle kıyıya yakın bölümlerdeki yapılaşma düzeni, alt geçitler, buraların bu tür su baskınları ile ilgili risklerinin ölçümü, bütünüyle ele alınması gereken hususlar. Yani biz işimizi şansa bırakmak niyetinde asla değiliz. İş rastgele yönetilmez. Eğer bazı şeyler vardır ki fiziken bunu aşarsınız. Yani fiziki yapılarınızın düzensizliğini ortadan kaldırır aşarsınız. Bazılarında da teknik altyapıyı güçlendirirsiniz ve o şekilde aşarsınız. Ama tümüyle bunlar bellidir. Dünyanın bir iklim değişikliği söz konusu. Sadece Türkiye has değil, dünya bunu tartışıyor. Yani fazla değil 20-30 yıl sonra yaz sıcaklığı en az 3,5-4 derece ortalama aşacağından bahsediliyor ve bu iklim değişikliklerinden doğan yağışla ilgili süreçlerle alakalı ciddi sorunlar var. Biz İstanbul'la ilgili seferberlik kelimesini kullanırken sadece bir bildiğimiz trafik, deprem seferberliği değil, birçok kavram var. İşte bu da altyapıyla ilgili de bir seferberlik. Çünkü İstanbul'un yapılaşma düzeniyle ilgili de büyük sıkıntılar oluşmuş durumda. Yani beklentinin bazı semtlere beklentinin çok üstünde bir takım yapı yığını oluşturulmuş durumda ve ne yazık ki hala da bu yapı yığınının büyümesiyle ilgili tehditler devam ediyor. Çünkü kentsel dönüşümle ilgili alınmış bazı kararlar, bazı hususlar şehrin bu anlamdaki yükünü arttırmakta. Tümüyle bütün bu kavramların ele alınması gerektiğini bir kere en başta belirtelim. Bir başka önemli husus, bilgiler tabii İstanbul gibi büyük bir kentte bilgi akışı çok yoğun ve hızlı şekilde paylaşılmalı. Ben özellikle AKOM'dan Afet Koordinasyon Merkezimizdeki verileri bir daha kontrol ettirdim. Bize
özür diliyorum, meteorolojiden gelen yağışla ilgili bilgi, uyarı saat 12.30. Yanlış söylemedim değil mi? 12.30. Yani 12.30'da, yani o saatte İstanbul'da yağış başlamıştı ve 12.30'dan belli bir süre sonra da bu yani 15-20 dakika içerisinde de zaten o baş edilmez 114 kiloyu bulan, saatte 114 kiloyu bulan yağış miktarına erişilmişti. Dolayısıyla çok geç bir uyarı işlemiş dün. Çok geç bir uyarı işlemiş meteoroloji tarafından. Yani sizin erken uyarı yapma imkanınız olmadı mı? Tabii yani bir kere o ikaz çok geç kalınmış. Şimdi bir daha check ettirdim sabah, kontrol ettirdim. Az önce arkadaşlarım baktılar 12.30 itibariyle. Hatta orada bile orta şiddetli bekleniyor diye rapor edilmiş. Yani yaklaşık 40 kilonun altında bir rapor edilmiş ama tabii büyük bir fark var arada. Yani özellikle Fatih bölgesiyle ilgili konuşuyorum. Büyük bir fark var arada. Tabii tarihi bölgenin, Yarımada'nın altyapıyla ilgili ciddi sorunları da var. Yani bu hususta zorluklar da var biliyorum. Tarihi Yarımada oluşuyla ilgili ama o zorluklar da var. Yani tümüyle bunlar bütüncül ele alınması gereken hususlar. Tabii şu anda neticede biz yeraltı çarşısındayız. Bu hemen iskelenin önünde, Kadıköy iskelesinin önündeki yeraltı çarşısındayız. 30 civarı dükkan var burada. Sadece buraya odaklanırsak hatalara devam ederiz. Tabii ki burada bir sıkıntı var. Tabii ki biz esnafımızın maddi manevi yanındayız. Onu söyleyelim. Arkadaşlarla hızlıca çalışacağız. Bir başka şey, biz yani hızlıca itfaiye raporlarını bugün, daha önce çok günler sürüyor idi. Raporlarını hızlıca sunacağız arkadaşlarımıza. Onlar da sigorta şirketlerini bekliyorlar. Onlarla ilgili görüşmelerini yapacaklar. Bir şekilde buradaki yarayı saracağız. Tabii dediğim gibi can kaybının sarılma şansı yok. O en büyük üzüntümüz o. Bir vatandaşımızı kaybetmek en büyük üzüntümüz olmuştur. Ama tümüyle olaya baktığınızda, yani tümüyle olayı irdelediğinizde dünkü olayı geçmişten bugüne birikmiş ve ne yazık ki ülkemizin ve İstanbul'umuzun altyapısı düzensizliklerle oluştuğu için ve hesapsız bir takım yapılaşmaların sonucunda biliyorsunuz çokça ölümlü sel baskınları şehrimiz yaşadı. Bu sorunları ileriye dönük yaşamamak adına, ki tam da hani 17 Ağustos depreminin yıl dönümünde bu süreci yaşamış olduk. Bu da bir ikazdır. Deprem ikazını biz ne yazık ki biliyorsunuz bundan 20 yıl önce yaşadık. Büyük deprem ikazını, ama 20 yılda ne noktaya geldiğimize baktığımızda ne yazık ki iyi noktalarda değiliz. Yani biz vatandaşımızı rahatlatacak cümleler kuramayız. Kimse kurmasın. Kimse kimseyi aldatmasın. Keşke rahatlamış olsa vatandaşımız da biz de alkış tutsak, ama öyle bir durumda değiliz. O bakımdan bu da ciddi bir ikazdır. Zaten yolumuzda altyapı ile ilgili ve afetlerle ilgili, bu işte seldir, yangındır, depremdir, birçok afetle ilgili yoğun seferberlik dönemimiz adına bir ara bir ikaz olmuştur bize, ama zaten biz bu konuda ciddi çalışma yapacağız. Çalışmanın temelinde şu vardır: dünyanın iklim değişimleri göz önünde bulundurularak ve İstanbul'umuza bunun yansımasıyla beraber tümüyle İstanbul'un altyapısını gözden geçirecek ve bu anlamda makro bir planla, yani buradaki çözüm neyse o yapılacak. Geçici değil. Yani buralar pompayla aşılacak durumda değildir. Buralar bu yeni yağış sistemiyle beraber siz işte hangi pompaya koyarsanız koyun çözememe ihtimaliniz yüksektir. Dediğim gibi kalıcı çözümlerle yol yürüyeceğiz. Efendim bir de şunu sormak istiyorum. İşte biz 25 yıldır görev yapıyoruz ve aslında bu gibi olaylar çok fazla oluyor ve daha kötülerini de yaşadık. Tır görüşünde tırlar üst üste geçmişti, basın ekspres yolunu su basmıştı. Altyapıda bahsettiğiniz gibi sorunlar var. Ama dün size sosyal medyadan özellikle bir kesimden eleştiriler vardı. Mutlaka takip etme şansınız olmuştur. İşte tatilde olduğunuza ilişkin. Şimdi erkenden buraya geldiniz. Bunlarla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
gün boyu söyleyeceğim zaten sokaklarda ama bu hani bu konunun en basit kısmı. Basit kısım. Yani nedir bu? Birisi onu demiş, bunu demiş. Milletvekiliymiş, belediye başkanıymış. Boş konuşan boş konuşuyor zaten. Makamı ne olursa olsun. Yani işte İmamoğlu niye tatildeymiş? Bak sen. Bizim tatilimiz de şeffaf. Yani biz ailemizle yan yanaysak ben ailemi siyasetin dışında çocuklarımı tutacağımı her yerde söyledim. Dolayısıyla siyasetin dışında bir alanda benim 7 yaşındaki kızıma şefkatimi, baba sevgimi göstermem lazım. 14 yaşındaki oğlumu kucaklayıp onu geleceğe hazırlamam lazım. 21-22 yaşındaki oğlumun da meslek hayatında güçlü olması için, kendi kişisel gelişimini güçlendirmesi için onun yanında olmam lazım. Yani hayatın görev tarafı ayrı, aile tarafı ayrı. Ben o aile tarafını yoğun bir 8-9 aylık Türkiye gündeminden sonra desteklemeye çalışıyorum. 2 gün, 3 gün. Zaten 2 gün Hacı Bektaş'taydık. Ziyaretlerimizi yapmıştık. 2-3 günde ailemizle beraber olacağız. Bu ana afetin denk gelmesi, elbette koşup geleceğiz. Gece 12 olur, 1 olur, 3 olur, 5 olur. Türkiye'nin neresinde olursak olalım, dünyanın neresinde olursak olalım koşup geleceğiz. Bu benim insani tarafımdır. Hani bunu kimseyle paylaşmam, tartışmam ama benim yani tatilim de şeffaftır. Ailemle tatil yapıyorum. Gizli tatil yapmam. Yani gizli tatil yapmaya ihtiyaç duymam. Çünkü bu benim ihtiyacım, bu benim güzel ailem. Bazen oluyor ki ben annemi 1-1,5 ay görmedim. Bu kadar yoğun bir gündemde çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Sorumluluklarımızın büyük olduğunu biliyorum. Sadece yani rakip olmak, siyaseten karşı tarafta durunca bu lafları söylemek, etmek refleksinde bulunan kişilerin kalibresi düşük. Yani zihinleri yetersiz. Cümleleri de o öyle çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi öbür taraftan da görelim arkadaşlar. Karşıya arkaya Esnafımıza da bir 5 dakika daha izleyelim orada. Cahit Kızılır gelsene. Arkadaşlara bizden selam olsun. Hadi. Olmaz yani. Kolay gelsin. Bizim için de zor oldu. Böyle oldu değil mi? Geçmiş olsun. Şöyle bir genel alalım mı arkadaşlar? Eminönü'nde olduğumuz anlaşılsın ya. Dibinden çekiyoruz. Sağ ol. Genel söyle. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Herkes de cevap veriyor böyle ortamda. Bizim haber yok. Yapacak bir şey yok. Patladınız yani. NTV doğru planlıyor. Yani. Olmayınca da bir ilgisi yok. Başkan. Merhaba.
Buradaki koku balık kokusu ama yani şey, tuvalet kokusu. Şöyle yan. Kolay gelsin. Bu koku hep oluyor mu bu arada? Tamam. Buradaki çok kokusundan yani. Murat Bey, burayı bir zabıta denetlesin. Nerede ne eksiklik var? Yoğun bir koku ve burası yoğun bir kullanılıyor. Hem buradaki tekneler hem buradaki tekneler. Tamam mı? Bir baksın işte, ince bir kontrol edilsin. Evet, tuvalet. Tamam, iyice bir tespit yapılsın, ona göre Yavuz Bey'i bilgilendirip ilgili birime yollayalım. İyi günler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Emeğinize sağlık. Başkanım hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Ekrem abi nasıl Ekrem abi? Sen nasılsın? Geçmiş olsun hepimize. Sağ ol. Allah beterinden korusun. Sağ olun. Ama dükkanlar kapalı olduğu için dışarıya yayılmamış. İçeride. Bazıları yayılmış, bazıları yayılmamış durumda. Ama tabii boy yapmış. Evet. Günü boşaltın arkadaşlar. Geçmiş olsun. Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Geçmiş başkanım. olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Esnafla görüşüyor şu anda kendisi. Allah beterinden korusun diyelim. Yani can sağlığı versin. Tabii İsmail Çök abi. kardeşimizi kaybettik ama biliyorsunuz gün kapanında. Ama maddi manevi yanınızdayız. Tespitlerinizi hızlandırın. Sigorta bekleniyor herhalde. Bizim arkadaşlar da itfaiye raporunu düzenleyecek. Sonra ben bir gözlem yaptırtacağım arkadaşlarım ve sonunda maddi manevi yanınızdayız. Tamam. Görüşürüz. Efendim canlı yayınlıyoruz şu anda. Evet. Türk ekranlarından. Dün oldukça yoğun bir yağış yağdı. 114 kilogram Fatih. Burada da oldukça yoğun hasar oldu. Neler söyleyeceksiniz? Sizin tespitleriniz şu ana kadar gezdiğiniz nelerdir? Az önce uzun bir özet yaptım ama kısa bir özet olsun şimdiki. Öncelikle tabii Fatih bölgesinde 114 kilo civarında bir yağış düştü. Diğer ilçelerimizde de 45 kilo civarında bir yağış oldu. Önce şunu söyleyelim, tabii arkadaşlarım yaklaşık 3800 civarında personel İstanbul'daki bu bölgelere müdahale etti. Yoğun bir emek gösterdiler ama tabii burada meteorolojinin saat 12.30 itibariyle bize yağışla ilgili uyarısı ulaştı. Biraz geç kalındı, onun altını çizelim. Hatta oradaki uyarıda yani orta şiddet, 40 kilonun altında bir yağış uyarısı vardı. Ki 10-15 dakika sonrasında da Fatih'teki bu yoğun yağış başlamış idi. Burada gecikme olması bizi üzdü açıkçası. Daha sıkı, daha yoğun iletişim ve tespit süreci oluşmalı diye düşünüyorum. Bir başka şey, tabii İstanbul'un uzun yıllardır bu ve buna benzer manzaraların çok ağır manzaraları, hatta ne yazık ki onlarca insanın ölümünü yaşadığımız afetler oldu. Dolayısıyla biz afet sürecine bütüncül bakıyoruz. Bu bir seferberliktir. Onun için biz sürekli seferberlik kelimesini kullandık. Yine kullanmaya devam edeceğiz. Yeni iklim düzenine göre, yeni yağış düzenine göre alınması gereken tedbirleri mutlak makro düzeyde planlayıp hayata geçireceğiz. Kısa, orta, uzun vadeli süreci planlayıp buna göre altyapıdaki değişimleri sağlayacağız. Özellikle bulunduğumuz bölümde, yani tarihi yarımadada pis su ve yağmur suyu kanalları tümüyle iç içe. Bu da böyle de bir sorun var. Onun için
Yani tümüyle bunları ele almamız gerektiğini farkındayız. Efendim burada da esnafla yaptığımız yayınlarda özellikle mazgallardan suyun taştığını ve dün için özellikle geç kalındığını müdahalede ifadeleri var buradaki esnaf arkadaşlarında. Bunlarla ilgili Tabii. Şimdi işte o uyarı dediğim mekanizma tam da onun için. Bu tür uyarılar çok sağlıklı işlediği takdirde bu tür yerlerde biz özellikle bir kısım işte pompa ve bunun gibi bir takım aletle işte insanlarla burada tedbirli halde bekleme şansımız olurdu. Buradaki uyarı mekanizması geç işlemiştir. Altını çizdim zaten. Bir diğer hususta tabii buradaki esnafımızın sıkıntısını görüyoruz. Yeraltı geçişleri özellikle burada, özellikle deniz seviyesinin altına inilen noktalarda ne kadar aşılabilir, aşılması için kurulması gereken düzen nedir onu düşünmemiz lazım. daha önce de 2 kere yaşanmış. Aynen öyle. 2 de değil, daha da çok yaşandı. Daha eski düzeni de var buranın. Biliyoruz. Daha geçmiş tarihlerdeki düzeni. Dolayısıyla yani burada pompa ile çözüm değil yani. İş olduktan sonra o çözüm pompa ile çözüm olmaz. Buralara kalıcı çözüm, kalıcı bir biçim oluşturmamız lazım. Bu ama yapısal düzenidir. Ama altyapısıdır. O gözle bakacağız diyor. Peki efendim son olarak şunu sorayım. Dün yağmur yağdığında İstanbul'da olmadığı özellikle sosyal medyada çok eleştirildi. Bunlarla ilgili bir açıklaması olacak. Yani insanoğluyuz yani. Biz başka yerde de olabiliriz. Ailemin yanında tatile gitmiştim birkaç günlüğüne. Ondan önce de 2 gün Nevşehir'deydim. Hacı Bektaş Veli anmalarına katıldım. O da tatil diye geçiyor bu arada. Yani ister istemez öyle ama sorumluluklarımız da var. Aileye karşı sorumluluğumuz da var. Ama insanların sadece bu bir yağmur düzeni yani yaklaşık 40 günlük görev süremizde yağmur düzenini ve burada yaşanan olayları işte 20-25 yıldır bu kenti yöneten anlayışın sonrasındaki 40 güne yüklemenin anlamı neyse benim tatilde oluşumu yadırgayanların söylediklerinin de anlamı o kadar. Çok basit cümleler, seviyesi düşük cümleler. Çok teşekkür Ben ediyoruz. teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Sizlere Sağ olun. evet. Zeynep Özöz şu anda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Hayırlı işler. Geçmiş olsun. Allah beterinden korusun. Arkadaşlara da söyledim. Şimdi öbür tarafa geçiyorum. Esnafa da bir merhaba diyeceğim. Bu taraftan öbür tarafa geçmek istedim. Kalıcı tedbirler almamız lazım. Bu iş böyle yağmurda yaşayacağımız tesadüfi işten kurtulmamız lazım. Onu söyleyeyim hepinize. Şu ikincisi de maddi manevi yanınızdayız onu bilin yani. Tamam mı? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Allah beterinden korusun. Yalnızdayız bilin yani. Tamam mı? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Yavuz Bey. Evet, evet. Saatte bir şey olmadı herhalde değil mi? Günaydın, geçmiş olsun. Sağ olun. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Buradaki şey ne kadar olmuş ya? Çok. Yani makul mu? 7 sene, 8 sene. Yani gariplik yok mu yani bir şey? Tek başına bütçe oturmaz zaten. Yani hayır olmasın. Ne diyor? Biraz yürüyelim arkadaşlar. Biraz yürüyelim. Adana'dan.
Nereye, kime geldin? Gezmeye mi geldin? Erken saatte buraya mı geldin gezmeye? Ya dayımın nikahı var ya. Ha, ona gidiyorsun. He. Adana'nın hangi ilçesindensin? Ceyhan'dansın. Okuyorsun. Geçiyorum. Önce şuradan esnafı, sonra bu çarşıya doğru yürüyeceğim buradan, kapalı çarşıya. Dayına selam söyle, geçmiş olsun dedim. Yani vakıflar genel müdürlüğü hatırlatır. Sağda. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nereye açtılar? Bu tarafa başkanım. Arkaya açtılar. Afiyet olsun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Günaydın. Evet başkanım hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Merhaba. Geçmiş olsun. Hoş geldin başkanım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Başkanım şimdi açtık kepengimizi zorladık açtık. Evet. Geçmiş Yani olsun. suyumuz sanırım şu üst seviyeye kadar çıkmış. Dükkanın tamamı devrilmiş. Şöyle başkanımıza göstersek aslında daha iyi olacak. Başkanımız görsün ki bizim sıkıntımızı şu an çözecek olan o. Sayın Başkanım bütün takriben kilosu 80-90 kiloyu aşkın tezgahları Onları devirdim. hepsini devirmiş. Tamam arkadaşlar lütfen. İçeri Zafer- girmeyin arkadaşlar. Bir de Sayın Başkanım şeyi sormamız lazım. Biz şu an hiçbir şeye dokunmayacağız herhalde anladığım kadarıyla. Resmi olarak ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir kere bir sigorta tespiti için esnaf bekleyecek dendi bana, öyle değil mi Özbek? Sigortası olanlar sigorta eksperlerini bekliyorlar. Sigortası olmayanlar. Olmayanlar itfaiye raporu. İtfaiye raporu. Ama itfaiye öğleye raporu da gecikmeyecek. öğleye Yani kadar bugün toparlanır. öğleye kadar toparlanır. Sonrasında şimdi arkadaşlara talimat verdim. Her iki çarşıda da bizim de bir ekibimiz burada bir tespit ve esnafla bir gözlem yapacak. Hani maddi manevi Şunu- yanında olacağız arkadaşlarımızın. Hazır bütün dükkanlar telef olmuşken başkanım. Biliyorsunuz 2 sene evvel Yine aynısı yaşandı. Tabii. Yani 2 defa daha olmuş. sanırım 3000'in üzerinde belediyeye telefon gitti. Şuranın bir iski gelsin ya, iski. Bizim Burada. dükkanlar kapanacak. Şurada logarlar çekilecek. Çok mu zor? Bir kişi burada dükkanın kirasını belediyeye aksatmaz. Günü gelmeden yatırılır. Yani inanılmaz bir mağduriyet. Hani ilk defa yaşansa diyeceğiz ki Allah verdi başımızın üstüne. Yok öyle şey yok. Allah, İkinci, bu da gene amenna. O ayrı bir şey ama, Ama tedbirini bu almak tedbir zorundayız. hiçbir şekilde alınmadı. Son derece insanlar mağdur. Bir de şunu söylemek istiyorum. Başkanım biz dün niye kimseye ulaşamadık? Yani bir tane zabıta yanımızda ağladık burada. Bir tane zabıta gelsin de kolumuza girsin. Bizimle bir sigara içsin başkanım. Dertlensin. Yani AFAD'ı aradım ya burada yukarıdan. Ankara'yı aradım. İstanbul'a yönlendirdiler. Yani buranın elektriklerini kesin. İnsanlar merakla resim çekmeye giriyor. Yani su var. Yarım 1 metreyi geçmiş. Elektrik sıkıntı. Ya şunun Allah rızası için elektriğini kestiremedik. Evet. Neredesiniz başkanım? Devletiniz neredesiniz? Lütfen. Evet. Bizi yalnız bırakmayın başkanım. Olan oldu. Yok yalnız geçti. bırakmak olmaz. Yalnız Yani bırakmak olmaz. gerekirse bizim yanımızda burada sandalye atın, oturun başkanım. Tabii öyle olacak zaten. Öyle Lütfen. olacak, öyle olacak. Yani Şöyle, bizi şu an bu- burada biriyle tanıştırın. Deyin ki
Mecazi anlamda söylüyorum. Burası sana emanet kardeşim de öyle yapın yani. Şöyle, burada arkadaşlarımızın, şimdi genel sekreterimiz burada, genel sekreter yardımcılarımız burada, İSKİ'den yönetim kurulundan arkadaşlarımız, herkes burada. Bir görevli arkadaşımız. Lütfen bize birini tahsis edin. Tabii. Yani burada bize Her zaman irtibat halinde olacaksınız. Lütfen. Bu yağmur uyarısı da geç geldi. Onu söyleyeyim. Hani biz size meteorolojiden. güveniyoruz başkanım. Endişe duymayın. Bizim Murat Bey Genel Sekreter Yardımcımız, zabıta ona bağlı birçok burayla ilgili kavramlar en azından koordine En edecek. azından biz prosedürleri çok iyi bilmiyoruz Tamam, başkanım. tamam. Yani desin ki Ama siz şöyle şu an- yapalım mı? Yapalım. Şöyle yapalım mı? Şöyle Siz yapalım. söyleyin, biz yapalım şimdi, başkanım. Şimdi sanıyorum şu an sigortayı bekleyen işletmeler var. Önce onu bekleyecek insanlar. Prosedürü bilmiyoruz. İşte onu bekleyecek, bugün bekleniyormuş diye Doğru. söylendi. Şöyle hareket edelim, sigorta gelsin, Tamam başkanım. tespitlerini yapsın. Bu arada itfaiye de gelip tespitlerini yapacak. Bugün bitirmesini söyledik tespitleri. Yani sürmesin dedik. En geç yarın sizinle burada bir durum değerlendirmesi toplantısı yapacak Murat Bey, tamam mı? Tamam. Murat Bey'in resmini çekelim arkadaşlar. Biz de Benim- karıştırmayalım yeni Gerek başkanımızı. yok. Esnaf arkadaşlardan telefonlarımız var. Tamam, ne Buradalar güzel. kendileri. Süper. Hatta Süper. sizin karşı komşunuz da Başkanım, burada. biz size temas emanetiz. halindeyiz. Bütün esnaflar bize emanet. Bu kadar. Başka söze gerek yok başkanım. Yani dediğim gibi maddi, manevi yalnızdayız, tamam mı? Bu kadar. Başka söze gerek yok. Sağ olun başkanım. Murat Yazıcı Genel Sekreter Yardımcımız da Artık o bizle nasıl olsa Murat kardeşi çalıştıracağız zaten. Bugünü takip edecek. Yarın sabah da esnafla ilk O zaman değerlendirme biz şimdi toplantısını... hiçbir şey ellemiyoruz başkanım. Yani şunun için ellemeyin. Sizin sigortam yok diyorsunuz. Ben ona bir yorum yapamam. Ama sigortası olanlar ellemeyeceği için genelde bir görüntü almalarında fayda var. Okey başkanım. Ben öyle önerim bu size yani. Tamam önerim başkanım. bu size. Yani siz önereceksiniz, biz dinleyeceğiz size. başkanım. Ama yine de siz değerlendirin çünkü bekliyor Tamam sigortayı. başkanım. Yarın sabah 10'da da bir değerlendirme yapın. Yani maddi değerlendirme yapın, teknik değerlendirme, zaten bileşenleri de var. Genel sekreterimiz takip edecek. Bileşenleri derken İSKİ var, bir başka kurumlarımız var. Evet. Ondan sonra bir en nihai değerlendirmeyi önümüzdeki hafta sonuna kadar Bir de toparlarız. içimde kalmasın başkanım Şöyle ya. dostum. Söyleyeyim mi? Şöyle Şu tabii. 153'ü aradığımız zaman önce anneannemizin hatırını soruyor. Sonra teyzelerimize geçiyor. Ya böyle bir şey olmalı ki hemen biz bir sese ulaşalım. Hepsini düzelteceğiz. Ya, Yeni başladık. İyi ki hepsini varsınız düzelteceğiz. başkanım. Allah razı olsun. Tamam. Hepsi düzelecek. Sayın Başkanım. Başkanım aşağılara bakmak ister misiniz? Yakına görmek ister misiniz? Geçmiş olsun. Dikkat edin arkaya arkadaşlar. Kameraman abi. Fazla çamur var, dikkat edelim. Başkanım içerisi pek açık kaldı. Evet. İçeride olduğu gibi kaldı yani. Su boyumuzu geçti sağ olun. Tahmin ediyorum. Biz de 16 saatlik yol. Ben hani bu bayram sıkıntı, ziyaretine gittik. bu sıkıntıyı bilirim. Bunu getirir misin abi? Bazen 6 kat yani 2 kat 6 metre su dolar. Bu sıkıntıyı bilirim. Onun moral bozukluğunu da bilirim. Allah Ben de tamam. korusun. Can kaybı, bir kardeşimizi kaybettik o yüzden. Allah beterinden korusun. Ama maddi manevi inşallah aşacağız. İnşallah. Kalıcı tedbir oluşturmamız lazım. Yani her şeyi düşünmemiz lazım. Doğru mu değil mi? Yani her şeyi düşünmemiz lazım. Onun için bugünü kurtardık. Yarın nasıl işte idare ederiz değil, tamamını çözmek adına çalışıyoruz. Sayın Başkanım. Şimdi çamur yerler kaymayalım diye şey yapıyoruz. Dikkat edelim. Tamam. Evet. Yok az görünüyor zaten manzara. Öbür taraftan da gördük. Başla patladı. Evet. Ya Sayın Başkanım yıllardan beri burada metal bozuk. Gazı kokusu var. Bir türlü. Gaz kokusu. Evet yıllardan beri vardı ya. Biz defalarca dilekçe verdik. Murat Bey, İktaş'ı da çağırın sabahki toplantıya. Yıllardan beri bu koku sürekli duyuyor. Rahatsız ediyor bizi. Tamam.
Acaba niye var diye. Peki bakıldı mı daha önce? Hiçbir şeyle kimse ilgilenmedi. Sürekli mi var? Yoksa Sürekli yani. Yağmur yağdığı zaman biraz lodos estiği zaman koku biri veriyor. tamam. İktaş'ı da çağıracağız. Yarın sabah esnafa duyuru yapacaklar bugün. Yarın sabah 10'da burada toplantı olacak. Bu arada sigortayı bekleyenler var. Bizim zabıta da gelecek, tespitlerini yapacaklar. Hepsi üzerinde yarın sabah burada bir toplantı olacak. Diğer çarpıda